Atebodd Iesu, yr oedd dyn yn mynd i lawr o Jerusalem i Jericho, a syrthiodd i blith lladron. Wedi tynnu ei ddillad oddi amdano a'i guro, eithant ymaith, a'i adael yn hanner marw. Fel y digwyddodd, yr oedd y ffeiriad yn mynd lawr ar hyd y ffordd honno. Pan welodd ef, a'i theibio o'r ochr arall. Yr un modd, daeth lefiad hefyd at y man. Welodd ef, ac aeth heibio o'r ochr arall. Ond, daeth teithiwr o Samariad ato. Pan welodd hwn ef, tosturiodd wrtho. Aeth ato a'r chwymo o'i glwyfau, gan arllwys olew a gwin arnynt. Gosododd ef arian nifal ei hun, a'i arwain i lety, a'i ymgeleddu. Tranoeth tynnodd 2 ddarn arian allan, a'i rhoi i'r gwesteiwr gan ddweud, gofala amdano. Os byddi wedi gwario rhywbeth dros ben, fe dala fi nôl I ti pan ddychwelaf. Pryn o'r 3 hyn dybu di, fi'n gymydog i'r dyn a syrthiodd I blith lladron. Meddai ef, yr un a gymerodd drigaredd arno. Ac meddai Iesu wrtho, dos, ac wna disse yr un modd. A bod I ddiw fendithio I ni, darlleniadau yna o'i air sanctaidd, ac iddo ef y byddor gogoniant. Amen.